Helo bawb. Dwi yn Trevelin ar hyn o bryd. Ond dwi'n mynd i groesi'r PAITH i Drelew. Felly dwi'n mynd i deithio heddiw. Fyddai'n teithio heddiw o Drevelin i Drelew. Fyddai'n mynd yn y car, a dwi'n siŵr na i weld lot o betha diddorol ar y ffordd. Fyddai'n teithio efo ffrindiau, a fydd hi'n cymryd, wel, dwi'm yn siŵr, achos dwi erioed wedi gwneud y daith yma o'r blaen. Dwi erioed 'di gwneud y daith yma o'r blaen. Ond, dwi'n meddwl, dwi'n meddwl fydd hi'n cymryd tua 7 awr, dwi'n meddwl. Mwy ne lai. Dwi'n meddwl fydd hi'n cymryd tua 7 awr, mwy ne lai. Mi wnai sbïo ar y map. Mi edrycha i ar y map. A wedyn, mi wnai ddangos i chi. Mi wnai ddangos i chi be' fyddai'n weld ar y daith i Drelew. Dwi 'di clywed fyddan ni'n pasio Dyffryn yr Allorau. Dwi'n meddwl fyddan ni'n pasio trwy rhywle o'r enw Dol y Plu. Dol y Plu? Byddan. Mi fyddan ni'n pasio Dol y Plu. A mi fyddan ni'n pasio rhywle o'r enw Rhyd yr Indiaid. Dwi'n meddwl bod y daith yn tua 600 kilometr. So fyddan ni'n teithio. Fyddai'n teithio efo fy ffrindiau yn y car. Fyddan ni'n teithio 600 kilometr o Drevelin i Drelew. Unboxing y facturas. Bonificadora. Ar gyfer y daith hir. Dan y plastig. Jam llaeth, crema pastelera, medias lunas. Wel, pa un da ni'n gael gynta? Jam llaeth. Iawn. Wnaethon ni weld lot o gwanacos ar y ffordd, a wnaethon ni weld niandws hefyd. Ond roedden ni'n teithio yn rhy gyflym i ffilmio nhw. Ond fydd gen i fideo arall efo anifeiliaid Patagonia. A dyma ni yn pasio drwy Ddyffryn yr Allorau. A waw! Sbïwch ar y creigia. Mae'r tirwedd yn anhygoel. Mae o mor wahanol i unrhyw beth dwi 'di weld o'r blaen. Dyma afon Camwy. Mae hi'n llifo yr holl ffordd i Plasia Union. O'n i'n meddwl bod y PAITH yn mynd i fod yn hollol fflat. Ond mae'r tirwedd yn newid drwy'r amser. A dyma ni wedi cyrraedd y dyffryn. 'Dan ni'n pasio'r Gaiman ac yn mynd am Drelew.
Helo bawb. Dwi yn Trevelin ar hyn o bryd. Ond dwi'n mynd i groesi'r PAITH i Drelew. Felly dwi'n mynd i deithio heddiw. Fyddai'n teithio heddiw o Drevelin i Drelew. Fyddai'n mynd yn y car, a dwi'n siŵr na i weld lot o betha diddorol ar y ffordd. Fyddai'n teithio efo ffrindiau, a fydd hi'n cymryd, wel, dwi'm yn siŵr, achos dwi erioed wedi gwneud y daith yma o'r blaen. Dwi'n ond, dwi'n meddwl, fydd hi'n cymryd tua 7 awr, dwi'n meddwl, mwy na lai. Dwi'n meddwl fydd hi'n cymryd tua 7 awr, mwy na lai. Mi wna i sbïo ar y map. Mi edrycha i ar y map, a wedyn, mi wna i ddangos i chi. Mi wna i ddangos i chi be fyddai'n weld ar y daith i Drelew. Dwi 'di clywed fyddan ni'n pasio Dyffryn yr Allorau. Dwi'n meddwl fyddan ni'n pasio trwy rhywle o'r enw Dol y Plu. Mi fyddan ni'n pasio Dol y Plu, a mi fyddan ni'n pasio rhywle o'r enw Rhyd yr Indiaid. Dwi'n meddwl bod y daith yn tua 600 kilometr. So fyddan ni'n teithio. Fyddai'n teithio efo fy ffrindiau yn y car. Fyddan ni'n teithio 600 kilometr o Drevelin i Drelew. Unboxing y facturas. Bonificadora. Ar gyfer y daith hir. Dan y plastig. Jam llaeth, crema pastelera, medialunas. Wel, pa un da ni'n gael gynta? Jam llaeth. Iawn. Wnaethon ni weld lot o gwanacos ar y ffordd, a wnaethon ni weld niandws hefyd. Ond roedden ni'n teithio yn rhy gyflym i ffilmio nhw. Ond fydd gen i fideo arall efo anifeiliaid Patagonia. A dyma ni yn pasio drwy ddyffryn yr Allorau. A waw, sbïwch ar y creigia. Mae'r tirwedd yn anhygoel. Mae o mor wahanol i unrhyw beth dwi 'di weld o'r blaen. Dyma afon Camwy. Mae hi'n llifo yr holl ffordd i Plasia-Union. O'n i'n meddwl bod y PAITH yn mynd i fod yn hollol fflat. Ond mae'r tirwedd yn newid drwy'r amser. A dyma ni wedi cyrraedd y dyffryn. 'Dan ni'n pasio'r Gaiman ac yn mynd am Drelew.